Na tikina au nanuma me da talai kina na mataka nikua. E koto ga ena Joni na wase 15, na tikina e 5. E kaya na nona vosa, o i au na vaini, i kemudou na tabaqu. O i au na vaini, kemudou na tabaqu. Eda kila me vaka na vosa eda sa cavuta edaidai, na noda vosa ni yalayala, ena karua ni yasana ka no kina na noda itavi, ni sega ni dua vei keda e bula ena vukuna ga. Vaka e tukuna Paula na veitataunaki vei ira mai Roma, wase 14 na tikina e 8. Sa sega e dua sa bula ena vukuna ga, se sa mate ena vukuna ga. Kevaka eda sa bula, eda sa bula vua na Kalou. Se eda sa mate, eda sa mate tale ga vua. Koya gona, eda sa bula, se eda sa mate, eda sa nona. Ka meda vakayaco ni lomana ena yasa ni veiyalayalati eda sa ia kina edaidai. Ni sa na veiwekani na mataka nikua, na ivola nei Joni na wase 15, e kainaki ni a cavuti tiko na itukutuku oqo ena ikanakana ni Lako Sivia, na ikanakana ni veitataunaki, na iotioti ni nona bogi e vuravura na Turaga. Isema ni nona veitataunaki e rogo tiko ena mataka edaidai. Sa vaka e cakava na Turaga e dua na undertakings, e dua na vakanuinui levu ena iotioti ni nona bula, ni sa solia na vo ni itavi ki vei keda eda sa vakaio, eda sa dau okati me nona tisaipeli. Sa vakanuinui na kena tomani na itavi, ka sova kina na lomana kei na yalona ena itukutuku ka koto ena Joni na wase 15, o i au na vaini, i kemudou na tabaqu. Dou sa sega ni digitaki au, au sa digitaki kemudou ga mo dou lako ka vua. E tolu saka ga na bolebole e via cavuta tiko na Turaga, vosota toka kina na lomana ena bogi ni veitataunaki oqo. Au nanuma ni yaga meda okata meda maroroya ena vuku ni noda ilakolako ni veikacivi ka veitokani vata kei koya na Kalou na itaukei ni were ena veiqaravi. Kena imatai, na nona kauwai na Turaga de na lakolako eratou na lesu tale. Veitataunaki na Turaga ki vei keda, via tukuna tiko vei keda, dou yalovinaka, dou tudei. Dou yalovinaka, dou sema tu ga vei au. Baleta sa itukutuku bibi, ni sa itukutuku e tukuna tiko mai ena kanavata ni Lako Sivia, ni vakananuma kina na Turaga, sa na dovia vakaoti na nona bula, ka livi tale ga na nona dra, me vakayacori kina na inaki ni Kalou. Eda sa kacivi vaka kina na itokani na mataka edaidai, na yabaki oqo, meda tudei. Sema tu ga ki vua na Kalou, me na drovi keda tu kina na kaukauwa, kakua ni yaco na gauna meda lomalomarua, se meda sa tu vakadua, se da sa nanuma meda sa suka ki muri, meda kaya ni da sa sega ni rawata. Siga levu nanoa sa basika yani e dua na marama, a lai kere veivuke, e vukei na nona itavi, vinakata me qarava vinaka kina na veika sa lesi kina ena siga ni veiyalayalati edaidai. Ni tukuna vaqo, nona itokani erau lesi vata sa vakasuka. Ni sa na wekaqu ena mataka edaidai, ni sa cavuta oti na vosa ni yalayala, meda raica vakatayaloyalo na tepeli ni kanakana oya, sa sova tiko kina na lomana, na yalona Turaga ki vei keda, na nuitaka ni da tudei, sega ni suka ki muri, sema tu ga vakavinaka vua, na drovi keda na kena kaukauwa. Na kena ikarua ni ka veitataunaka na Turaga vei ira, nona leqataka de lakolako, na vakacagau na veiqaravi, Sa na dua tani na irairai ni nodra veiraici. Sa na dua tani na irairai ni valavala ni lomadra kei na yalodra, nodra veitokani, na veiqaravi. Sa vakabibitaka na nodra veilomani. A vakabibitaka nodra duavata. Me vaka na yago i Karisito, sa sema vata na veitiki ni yago me cakacakataki kina na lomana e vuravura. Da rogoca tiko na itukutuku vaka da wilika na ivola i Joni oqo, sa vakabibitaka na nodra veilomani. Tukuna tiko o Paula vei ira mai Efeso na wase e 4: Au sa vakamamasu tiko vei kemudou na veiwekani ena vuku ni loma vakavuqa ni Kalou, dou maroroya na lomavata ni Yalo Tabu, dou sa vauci kina ena cakacaka ni veivinakati. Au cavuta tiko ena noqu ivunau na siga Vukelulu, na ka e tukuna na qase o Isikeli na parofita: Au sa laiva vei kemudou e dua na veiyalayalati, na veiyalayalati ni veivinakati. Bera ni da kauta yani ki vuravura na veivinakati, me sa yaco na loma ni noda veitokani, yago i Karisito, na ivavakoso, na noda duavata kei na noda veilomani. Kena iotioti saka ena mataka edaidai, au lomaleqataka na Turaga, de na yaco na gauna e tarai ira na dredre, e tarai ira na bolebole, de na yaco me sa yali na nodra vakanuinuitaki ira. Era sa dui raici ira sobu ka vesuka tale ga ki muri. Ka via tukuna vei ira na Turaga, dou rogoca vinaka, na noqu vakarautaki kemudou me baleta na veiqaravi sa rauta vakavinaka. Via tukuna na Turaga ena mataka edaidai, na noda veiqaravi sa rauti Jisu vakavinaka. Meda yaloqaqa tiko kina, vakacava na ka dredre se vakacava na vosa era tauca mai vei keda ka ra beci keda kina, nanuma vinaka, sa digitaki keda na Kalou. Tukuna o koya, o au na vaini. Sa via tukuna vei keda ni eda vaini teivaki, da vaini digitaki, eda ka digitaki vakatalei. Tukuna na Turaga, au sa digitaki kemudou, dou lako mo dou vua, me tiko tale ga na vuamudou. Dou nanuma, veivakarautaki au sa cakava oqo edaidai, sa rauti kemudou vinaka. Mo dou cakava kina na lomaqu e vuravura, me baleta na nona vakarokorokotaki na Kalou na Tamada sa tiko mai lomalagi. Na yaca ni Kalou na Tamada, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu, sa noqu masu, na yabaki vinaka ni veiqaravi eda na tudei kina, eda na nuitaka tiko ga na Kalou ena noda ilakolako, ka veiraici tiko ena loloma ena veigauna kece ga.